Croeso chi i'r Oedfa sydd yn wbal emyr heno. Ni eich ymlaen i cyhoeddiadau chi gael ar y sgrin. Rhywgweddi yma, nid yma, sori, nos fawrth rhywgweddi, ond nid fan hyn, cofiwch grwpiau tai sydd dim awr cynta'r mis. Felly, bydd mwy o fanylion ar WhatsApp. Ac yna, di Mercher, mae'r gwragedd y cwrdd yn y bore, a Tom a Nerys King dod i siarad am ei gwaith gwerthfawr nhw. A casgad y mis yma yn mynd ag at y gwaith yna. Glybio wedyn dydd Gwener fel arfer, a os dyw e'n mynd emyr arwenni sy'n nesaf. Dych ni gwyddio. Diolch ti Arwydd am yr helioni yma ni wedi clywed amdano y bore yma. Dyw o ti'n ddiwhau yn rhoi cymaint i ni. Diolch i ti am brofi dy reoni ti gymaint nawr yn ystod y dydd, gymaint yn ei ddiolch amdano. Diolch nawr yn fwy na popeth arall i ti roi ni yn gorfforol. Diolch i ti am cyfle yma i ni ddod rydded sydd gyda ni. Ni ddod i gwrdd yn cyhoeddus fan hyn, i ddod â agor dy air ti, a gwrando ar dy lais ti gyda'n gilydd. A hefyd i gannu mawl i ti, i dy ddoli ti, i atgoffa'n hunan eto, po mor fawr, mor wych wyt ti, mor rhyfeddol yw dy ras a dy gariad i tuag ato ni. Diolch. Ni yn gallu dod ato ti a dy fod ti yn ddew santaeth am yn bod ni'n dod ar hyfiawnder yr arwydd Iesu Grist. Gwyddio nawr, bod ti drwy'r ysbryd yn gwylio'r gair i ni, yn gweld pethau newydd, pethau rhyfeddol yn dy air ti, fel mae dyna fe ni eisiau meddwl amdano. Dyna fe ni eisiau siarad amdano. Ac i ti, i ni eisiau byw yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen ni. Bendithiau ni nawr yn ei gofyn. Ac mhob man, i yma enw Iesu Grist yn cael ei gyhoeddi nawr. A'i groes yn cael ei ddyrchafu eto. Ni'n gwybod bod yna'r ddewyd yna, bydde ti'n tynnu rhai bob gwlad at y ti dy hun. Ni'n gwylio arwydd yn ei gwlad ni. Y bydde di heddi yn achub a dod ar ein gredu yn yr arwydd Iesu Grist. Derbyn ni nawr, maddau ni bob bai yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Yn llyfr y proffwyd Zechariah, ni'n darllen y geiriau yma, mae'r arglwydd yn dweud, nid trwy lu, ac nid trwy nerth, ond trwy fy ysbryd. Hynny yw, nid trwy byddinoedd, nid trwy nerth dynol, deiarol, mae Duw yn cyflawni ei waith, ond trwy ei ysbryd e. Ac mae hynny'n mynd i fod yn rhyw fath o thema i'n hoedfa ni heno. Pwy ni'n dibynnu arno, pwy ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Beth sydd yn ein gwneud ni'n saff ac yn ddiogel, wel, yr arglwydd yn dyfa. Nw'n ni ganu am hyn, rwyf 621. Bennau Gwan. Sefydlad y olwg ar yr Iesu, yn unig nod. Nid oes arall dal i'w geisio, nac i bwyso arno'n bod. Car ef, nes anghofio dy ofid yma ar y ddeiar fi. Car, nes i'r serchiadau hedeg ato, i Gaersalem fri. Mae Caersalem yna, ffordd o siarad am y nefoedd. Chi'n cofio Jerusalem, dinas Dduw. Wel, mae yna Jerusalem newydd, nefoedd ar deiar newydd yn hyn ar Caersalem, lle mae Duw yn trigo. Car yr hwn a ddithon wared ac ymddiried iddo ef. Rhed ac edrych i'r addewid am drysorau rhad yn ef. Cyfoeth canil gwell na'r ddeiar sy'n ei eiriau glân i gyd. Cyfoeth gwell na'r greadigaeth i'w gwedd ei wyneb pryd. Nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawl dyn gilydd. Naid gwan sefydlad olwg
i lyfr Genesis. Ac ni'n dal i fod yn edrych ar bywyd Abram gyda'n gilydd. Nathon ni adael Abram tro diwetha, oedd wedi bod lawr yn yr Aifft, yn ddigon ffôl, wedi mynd heb geisio Duw a wedi ceisio achub ei hun, a nathon ni weld sio nath hwnna benni lan iddo fe, ond mae'r arglwydd yn Tregarog, yn ffyddlon, yn ei gadw e, yn dod yn ôl i'r man lle oedd e yn y cychwyn. Ac yna mae Abram a Lot ei nai wedi gwahanu. Mae Lot wedi bod yn mynd tuag at Sodom, dinas sydd yn cael ei chyfeirio ato fel un drygionus. Dyna'r cyfeiriad mae Lot yn mynd, a hynny weld sy'n hon yn gweithio mas iddo fe hefyd. Dyna lle wnaethon ni adael nhw ym Mhennod 13, felly nawr, Genesis 14, dyma air ein Duw ni. Yn nyddiau Amraphel, brenin Sinar, Arioch, brenin Elasar, Cedor Laomer, brenin Elam, a Tidal, brenin Goim, rhyfelodd yr rhain yn erbyn Bera, brenin Sodom, Birsa, brenin Gomora, Sinab, brenin Adma, Semeber, brenin Seboim, a brenin Bela, sef Soa. Cyfarfu'r rhain i gyd yn Nyffryn Sidim, sef y môr heli. Am 12 mlynedd buont yn gwasanaethu Cedor Laomer, nes iddynt wrth ryfela yn y 10 flwyddyn ar 10. Ac yn y 4 flwyddyn ar 10, daeth Cedor Laomer a'r brenhinoedd oedd gydag ef, a Tharor Rephaimiaid yn Asteroth Carnaim, y Swsiaid yn Ham, yr Eniaid yn Safe Ciriathaim, yr Horiaid y mynydddir Seir, hyd El Paran ar fin y dyffeithwch. Yna troesant a dod i Enmispat, sef Caerdydd. A thar o holl dir yr Amaleciaid, a hefyd yr Amoriaid, a oedd yn trigo yn Hasason Tamar. Yna aeth brenin Sodom, brenin Gomora, brenin Adma, brenin Seboim, a brenin Bela, sef Soar, i ryfela yn Nyffryn Sidim, yn erbyn Cedor Laomer, brenin Elam, Tidal, brenin Goim, Amraphel, brenin Sinar, ac Arioch, brenin Eliasar. 4 brenin yn erbyn 5. Roedd Dyffryn Sidim yn llawn o byllau pig, ac wrth i frenhinoedd Sodom a Gomora ffoi, syrthiasant i mewn iddynt, ond ffodd y lleill i'r mynydd. Yna cipiodd y 4 holl eiddo Sodom a Gomora, a'i holl luniaeth, a mynd ymaith. Cymerasant hefyd Lot, mab i frawd Abram, a oedd yn byw yn Sodom, a'i eiddo, ac eithant ymaith. A daeth un oedd wedi dianc, a dweud am hyn wrth Abram yr Hebreaid, a oedd yn byw wrth Ferw Mamre yr Amoriad, brawd Esgol ac Aner. Rhai oedd mewn cyngrair ag Abram. Pan glywodd Abram am gaeth gludo ei frawd, casglodd ei wir arfog oedd yn perthyn i'w di, 319 ohonynt, ac ymludiodd hyd Dan. Aeth ef a'i weision yn fynteiodd yn ei herbyn liw nos, a'i taro, a'i hymlyd hyd Hoba i'r gogledd o Ddamascus. A daeth ar holl eiddo yn ôl, a dyn yn ôl hefyd ei frawd Lot a'i eiddo, a'r gwragedd, a'r bobl. Wedi i Abram ddychwelyd o daro Cedor Laomer
a'r brenhinoedd oedd gyda Geif. Aeth brenin Sodom allan i'w gyfarfod i ddyffryn Safe, sef dyffryn y brenin. A daeth Melchizedek, brenin Salem, a bara a gwyn iddo. Roedd ef yn offeiriad i'r Duw Goruchaf. A bendithio ef a dweud bendigedig fyddo Abram gan y Duw Goruchaf, perchen nef a dear. A bendigedig fyddo'r Duw Goruchaf ar oes dy elynion yn dy law. A rhoddodd Abram iddo ddegwm o'r cwbl. Dywedodd brenin Sodom wrth Abram, ro'r bobl i mi a chymer di yr eiddo. Dywedodd Abram wrth brenin Sodom, tyngais i'r arglwydd, Dduw Goruchaf, perchen nef a dear, na chymerw, nac edau na charau esgyd, na dim oll sy'n eiddo i ti. Rhag i ti ddweud, yr wyf wedi cyfoethogi Abram. Ni chymeraf ond yr hyn a fwytaodd y llanciau, a chyfran y gwir a ddaeth gyda mi, sef aner esgol am amre. Cant hwy gymryd ei cyfran. Dyna i'r un Duw. Amen. Amen. Ganwn ni eto dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 439 yn y llyfr yma yna. Weddi dos i'r nef yn union at fyny. Dywed wrtho ef yn dair atolwg arglwydd clyw. Gwna'n oed a ddewid wych i'n dwyn i'r nefoedd wen. Yn Salem fri paratof y lle mewn llys o fewn i'r llen. Pererin llesg a llaeth, dechreuais daeth oedd bell. Trwy lu o elynion mawr ei brad, gan geisio gwlad sydd well. Am ffoi mae fennau tlawd at fanwyl frawd am pen. Yn Salem fri paratof y lle mewn llys o fewn i'r llen. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. A
gweddu ni at yr arglwydd yma. O arglwydd yn Duw, wrth i ni ddod ger dy bron di heno. Ie, mae'n sefyllfa ni. Ddigon tebyg i Abram. Fel i ni newydd i ganu arglwydd i ni, fel dy bobl di i ni ar daith. I ni yn ddieithried arglwydd i ni yn teithio trwy'r anialwch ac yn gwynebu peryglon a gelynion ar bob llaw. Ac arglwydd mae'n unig gysur ni a'n unig gobeith ni ar ben y daith. Person yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd ni'n diolch bod ni'n gweld yn hanes Abram bod bod e'n crwydro ac bod e'n methu ac bod e'n llithro ac bod pob math o dreialon yn dod i'w rhannau. Rwy ti'n ffyddlon, rwy ti'n abl iachub arglwydd ac ti sydd yn achub. Nid Abram, nid ei nerth ei hun, nag unrhyw fyddin arall, ac unrhyw frenin arall, ond ti dy hun. A dad, ni'n diolch i ti, fod yr un brenin gennym ni heno, sef yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gweddio bydd y di yn cysuro ni heno yn helpu ni fel petai i bwyso ar yr arglwydd Iesu. I ymddiried ynddo fe a pwy yw ac yr hyn mae wedi wneud troson ni ar y groes. A dad, falle bod y daith i weld yn hir, ac arglwydd, fod bod math o bethau'n gallu codi dychryn arno ni. Falle bod ni ar hyn o bryd yn teimlo wedi diflasu ac yn teimlo rhyw lesgedd. Yn teimlo bod ni'n methu cario ymlaen. Arglwydd. Diolch. Diolch dy bod ti gyda ni. Dy bod ti yn gallu cadw ni. Yn cynnal ni hyd pen y daith. Dad, diolch bod yr arglwydd Iesu wedi gweud bod wedi mynd o'n blaenau ni i baratoi lle ar ein cyfer ni. Diolch bod wedi mynd ymlaen trwy farwolaeth ac wedi mynd fel petai trwy'r llen, wedi dod i dy bresenoldeb di o dad ac i fod yn paratoi lle, y cartref tragwyddol, etifeddiaeth tragwyddol i'w bobl ac arglwydd. Diolch bod hynny yn cael ei gadw ar ein cyfer ni. Yn saff ac yn ddiogel a bod dim byd yn gallu i gymryd oddi wrtho ni. Diolch am y fath frenin sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Brenin brenhinoedd, arglwydd arglwyddi. Yr un sydd â phob hawl i reoli. A'r un hefyd sydd yn dda. A fel glywon ni bore yma yn hael ac yn ddoeth ac yn garedig ac yn amyneddgar. Diolch amdano fe. Diolch fod y brenin wedi dewis dod a wedi rhoi ei fywyd i lawr dros ei bobl, dros ei ddefaid fel bugail da. Diolch am hyn. Arglwydd ni'n gofyn am dy gymorth i heno i gredu yn y brenin Iesu. Yr un sydd wedi trechu pob gelyn trwy ei fuddugoliaeth ar y gros. Yr un fydd rhyw ddydd yn dychwelyd i gasglu ei bobl ynghyd ac a'i cymryd i fod gyda fe am beth. Arglwydd, cadw yn golwg ni arno fe. Helpa ni beidio ymddiried mewn neb na dim byd arall ond yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n
sy'n cyflwyno nawr dy waith di yn ein gwlad ni. Ac Dad, diolch am y bobl hynny sy'n gen ti yma yn ein gwlad sydd yn gwasanaethu'n ffyddlon. Dad, ni'n gweddio dy fendydd di ar dy eglwys yma. Dad, ni'n meddwl yn ehangach ac Dad, ni wedi clywed enwau Tom a Nerys ac Efan bach. Ni'n diolch amdanyn nhw a gwaith maen nhw wedi bod yn ei wneud yn Gwlad Tai a diolch fod y gwragedd am gael cyfle i glywed am y gwaith yna di Mercher a diolch bod ni fel eglwys efo'r cyfle'r mis yma i'w cefnogi nhw yn arbennig yn ariannol, ond Dad, ni eisiau cyflwyno nhw nawr i ti yn gweddio dy ofal di drostyn nhw a'r glwydd bydde ti yn parhau i'w harwain nhw a'i defnyddio nhw yn rymus gogoniant i ddenw dy hun. Dad, diolch i ti am genhadon eraill, rai sydd wedi gadael i cartref o petai a wedi mynd i'r wlad bell mwyn dweud wrth eraill amdano ti. Dad, ni'n gweddio wneud i gwarchod nhw a'i wneud i anrydeddu yr hyn maen nhw yn ei wneud dy fwyn di. O, Dad, gogoneddad enw mawr di, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n dod felly ato ti. Ni'n dod yn anghennus ac yn dlawd ac yn wan ac yn gofyn arno ti i ddod yn agos ato ni bob yn ôl ein hang. Dad, clywyn gweddi ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad rhif 20. Brenin ef, sanctau fi, mab y tad yn byw yno fi, geidwad mwyn cyfaill ci, nerth a gwyddol heddiw am byth. Ond o'n ni sefyll, o'n ni ganu dyn gilydd.
gyda fi Genesis 14. Ac ni'n mynd i fod yn meddwl rhyw gymaint heno am frenhinoedd. Ac fi'n eitha ymwybodol fod Lenny fwy na thebyg yn mynd i weld coroni brenin Lloegr. A felly fi'n mynd i trial yngori beidio mynd yn rhy wleidyddol heno yma. Ond mae'r Beibl yn siarad lot am frenhinoedd. Ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy lyfr Genesis, ni wedi gweld yn dyn ar ôl y dilyw ac yna ar ôl hanes Tŵr Babel. Mae'r bobl yn lledu trwy'r byd ac yn syth chi'n cael y syniad fod yna arweinwyr, bod yna bobl sydd yn tyfu i fod yn gryf ac i reoli ac yn dechrau falle ymladd yn erbyn ei gilydd. Erbyn i chi gyrraedd pennod 12, ni'n clywed am frenin yr Aifft. A fan hyn nawr, Genesis 14, llwythi ohono fo. Maen nhw'n mhobman. Mae'r rôl yma, brenin. Rôl sydd yn ymddangos yn fuan iawn yn hanes y byd, ond sydd yn parhau hyd heddiw ac fydd yn parhau tan dydd y farn. Ni'n clywed pan ni'n darllen llyfr y datguddiad am ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, brenin brenhinoedd, arglwydd, yn y dydd hwnnw, mae teyrnasoedd ein byd ni, bydd yna deyrnasoedd, bydd yna frenhinoedd, bydd yna rai sy'n reoli, ond yn y dydd hwnnw bydd teyrnasoedd y byd yma yn dod o dan ei awdurdod yn llwyr ac yn amlwg ac yn glir. Yn y dydd hwnnw, un brenin fydd ar ôl, sef yr arglwydd Iesu Grist. Yn feiblaidd, mae brenin yn cyfleu'r syniad o nerth, o awdurdod. Mae brenin yn un sydd yn arwain ei bobl, sydd yn gweinyddu barn i'w bobl. Mae brenin i fod yn un sydd yn gofalu ac yn darparu ar gyfer ei bobl. Mae brenin i fod yn un sydd yn amddiffyn rhag gelynion ac yn wir yn trechu gelynion sydd yn peryglu ei bobl. Mae'n ddiddorol iawn, bydd lot o'n chi'n gwybod hyn. Yn y Beibl, mae'n y gysylltiad agos rhwng brenhinoedd a bugeiliaid. Maen nhw'n gwneud lot o'r un gwaith. Bugail efo'r defaid, brenhinoedd efo'i bobl. Ac os chi eisiau gwybod beth yw brenin da, beth sy'n gwneud brenin da, edrychwch ar y bugail da, a'r ffordd mae e'n trin y praidd. Ond ni'n byw mewn oes chydig yn wahanol falle heddi. Yn trio peidio mynd nhw'n wleidyddol, ond hynny mae brenin falle yn ein dydd ni efo rôl chydig bach yn wahanol, a felly mae eisiau ni falle feddwl chydig yn ehangach falle i gynnwys, pan ni'n meddwl am frenhinoedd, cynnwys hefyd arweinwyr gwleidyddol, arweinwyr milwrol, rhain ni sydd yn arwain. A felly'r cwestiwn sydd yn ni heno, cwestiwn fi eisiau ni fod yn holi'n hunan heno yw hyn, pwy yw ein brenin ni, neu pwy yw'r brenin i ni'n ymddiried ynddo fe? Pa frenin i ni'n mynd i fod yn deyrngar iddo ac yn mynd i ddibynnu arno fe? Mae yna ddau ddewis mewn ffordd, sef brenhinoedd y byd neu brenin Duw. Brenhinoedd y byd hwn neu'r brenin mae Duw yn ei gynnig i ni. Felly'r pwynt cyntaf eisiau ni dynnu allan o Genesis 14 yw hyn. Peidiwch dibynnu ar frenhinoedd y byd hwn. Mae'n bwynt syml, mae'n bwynt amlwg, gobeithio bod chi'n gweld yn yr adran farllenol ni. Peidiwch dibynnu ar frenhinoedd y byd hwn. Mae'r bennod yn dechrau gyda chydig o hanes, chydig o'r hyn oedd yn digwydd ar y pryd. Ni'n clywed fod y brenhinoedd gwahanol yma
yn ymladd yn erbyn ei gilydd. A na fe, ysdyn byd i newid os ni'n byw mewn cyfnod lle mae yna ryfeloedd yn ein byd ni. Ac y sefyllfa'n fras, os wnaethoch chi ddim cweit dilyn efo'r holl enwau gwahanol yma, yw bod gennych chi'r brenhinoedd yma, ac o nhw wedi bod yn cydweithio, nhw gyd wedi bod yn deyrngar i rhyw fath o super brenin, yr cedor lawmer yma. Oedd y gweddill yn deyrngar iddo fe, oedd yna 9 ohonyn nhw i gyd, ond nawr mae yna raniad wedi digwydd. Mae yna 5 ohonyn nhw wedi penderfynu, torri ffwrdd, torri'n rydd, gwrthryfela, mynd off ar ei pennau i hunan. A felly mae'r 4 arall o dan arweinyddiaeth yr cedor omer yma yn dod mwyn rhoi nhw yn ei lle. Ac mae'n cael ei bwysleisio yn dydi. Lle ni yn adnod 9. 4 brenin yn erbyn 5. A dwi ddim yn sôn am faint o bobl oedd y myddinoedd y brenhinoedd gwahanol, a maen ni ddim yn clywed hynny. Y peth pwysig, y peth sy'n cael ei bwysleisio mewn ffordd yw bod e'n 4 yn erbyn 5, a pwy byddwch chi'n disgwyl i ennill? Wel, hynny yw, dwi'n math sydd ddim yn dda, ond yn gyffredinol byddwn ni'n dewis 5 mewn ffeit yn hytrach na'r 4. Ond wrth gwrs, nid dyna sy'n digwydd efo. Os wnaethoch chi ddilyn a deall yr hyn oedd yn mynd mlaen, y 4 brenin sydd yn cario'r dydd. A nid yn unig cario'r dydd, a maen nhw'n cario i ffwrdd yr holl eiddo, a'r bobl. Maen nhw hyd yn oed yn cario i ffwrdd Lot. Lot yn nai i Abram. Mae'n cael ei gyfeirio ato hefyd fel ei frawd ond y gair yna jyst yn golygu bod e'n perthyn yn agos iddo fe. Mae'r 4 brenin yma wedi trechu ac mae Sodom a Gomorra a'r brenhinoedd eraill a Lot sydd wedi glynu wrth Sodom erbyn hyn. Mae'n byw yn Sodom erbyn hyn. Maen nhw yn cael eu cludo i ffwrdd yn gaeth. Bys chi'n meddwl bod chi'n gallu dibynnu ar y 5 yn erbyn y 4, chi ddim. Mae newyddion o beth ddigwyddodd yn dod i Abram, ac i rai o'r dynion yma, mae e wedi bod yn cydweithio, pobl wedi bod yn mewn rhyw fath o berthynas gyda nhw, a maen nhw'n mynd i achub y dydd. Ni'n clywed am Aner ac Esgol. Ni'n clywed bod nhw'n mynd gyda 319 o ddynion Abram. Ni ddim yn gwybod faint yn fwy oedd yna, ond y pwynt yw criw bach sydd yn mynd. Ni ddim yn gwybod siwr nath nhw frwydro, beth oedd yr union ddigwyddiad, ond maen nhw yn ennill y dydd. A chi weld, mae'r hanes fach ddigon syml yma i gyd yn pwyntio ni at y ffaith bod ni ddim i ddibynnu ar frenhinoedd daearol. Pwy byddwch chi'n disgwyl i ennill? Y 5 neu'r 4? Wel, y 5, ond y 5 sydd yn colli. Pwy byddwch chi'n disgwyl ta i ennill? Y 4 na sydd i ennill buddigoliaeth mor fawr, neu Abram a'i criw bach o ffrindiau a'i gweisio nhw? Wel, byddwch chi'n disgwyl i'r 4 i ennill, ond na, y criw bach sydd yn fuddigol, achos bod Duw ar waith gydag Abram. Peidiwch dibynnu ar frenhinoedd daearol. Peidiwch edrych ar y byd trwy lens bydol. Pan mae'r arglwydd yn gweithio, mae pethau'n cael eu troi ar ben ei wyneb. Mewn ffordd i bwysleisio hynny, na ni'n neidio ymlaen i ddiwedd yr benod arllenon ni. Mae Abram wedi ennill y dydd, mae brenin Sodom yn dod allan o'r twll oedd e'n cuddio ynddo fe rag y gelyn, a mae'n gweud wrth Abram, o Abram, na i gael hyn, ond cymryd i'r gweddill, a mae Abram yn dweud, na, fi ddim eisiau fe, fi ddim angen e. Fi ddim eisiau i'r byd i feddwl, mae ti sydd wedi bod gyda fi, mae ti sydd wedi fy nghyfoethogi i. Mae Abram wedi penderfynu fan hyn
Dwi ddim wastad yn cael pethau'n iawn, ond fan hyn mae wedi penderfynu'n iawn, ond i beidio dibynnu ar frenhinoedd daearol. Mae mor rwydd i ni fynd i ffordd y byd o feddwl. Mae mor rwydd i ni i ddibynnu ar frenhinoedd, i ddibynnu ar arweinwyr. Chi'n meddwl nes ymlaen yn hanes cenedl Israel a'r adeg yna lle maen nhw'n galw ar Dduw i roi brenin iddyn nhw achos maen nhw eisiau bod fel y cenhedloedd eraill. A ni'n gallu bod fel hynny fel Cristnogion, ni'n gallu mynd i feddwl ac ymddwyn fel pawb arall, o ie, beth i ni angen yw arweinyddiaeth da. Mae gwleidyddiaeth a cyfreithiau a polisïau a cadernid economaidd ac ie, nerth milwrol, y pethau yna yn mynd i'n cadw ni'n ddiogel ac yn ddedwydd. A dwi ddim bod y pethau mae'n anghywir yn gyfan gwbl ynddyn nhw I hunan, ond ni ddim I ymddiried ynddyn nhw. A dro ar ôl tro, yng Nghaerdydd, mae'n dod i'r amlwg, mae nid mewn llun, nid mewn nerth, nid trwy ffordd y byd mae Duw yn achub, ond mae'n troi pethau ar ben i'w weired. Pan mae Duw yn cwblhau ei gynllun fawr I achub y byd, sut mae hynny'n amlygu ei hun? Wel, mae'n amlygu ei hun mewn baban bach. Yn cael ei eni a'i osod I orwedd mewn preseb. Dyn yma oedd ddim byd special I edrych arno fe, ond eto fe yw mab Duw a'r dyn yna yn y pen draw yn cael ei gyhuddo ar gam, a'i gam-drin, a'i boenydio, a coron o ddrain yn cael ei osod ar y brenin yma, a gwisgo borffor, a pobl yn poeri arno fe, ac yn galw enw arno fe, ac yn marw ar groes. Dyna sut mae Duw yn achub, dyna sut mae Duw yn concro trwy farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist ac yna I atgyfodiad ar y trydydd dydd. Dyna sy'n achub, dyna'r unig un ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Peidiwch dibynnu ar frenhinoedd daearol. Rwy'n gallu edrych ar sefyllfa'r byd heddi a mae yna gymaint o bethau sydd yn codi dychryn arno ni. Cymaint o ansicrwydd, ansefydlogrwydd, ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd. Ac oherwydd fod gymaint o gysylltiadau rhwng teyrnasoedd y byd, erbyn hyn, mae'r pethau sy'n digwydd fan hyn yn effeithio ar y wlad yma, ar ardal yma, a does dim sicrwydd o gwbl, a ni'n gallu mynd I bryderu ac ofni, ond peidiwch bryderu. Peidiwch dibynnu ar frenhinoedd daearol I sorto'r pethau yma allan. Mae'r arglwydd wrth y lliw. Mae hynny'n mynd I amlygu ei hunan ymhellach wrth I ni ddod i'n ail bwynt ni. Ni'n clywed am y brenhinoedd yma, pethau ddim yn gweithio allan fel byddwch chi'n disgwyl. Chi'n methu ymddiried yma nhw. Ac yn ar diwedd mae Abraham fel bydda'n gwrthod brenin Sodom a'n gwrthod dibynnu arno fe. Ac yn y canol, ni'n clywed am y cymeriad yma, sydd yn dipyn o ddirgelwch, Melchizedek. Felly'r ail bwynt sydd yn ei heno yw hyn, gallwch chi ddibynnu ar frenin Duw. Gallwch chi ddibynnu ar frenin Duw. Mae'r pwy yw'r Melchizedek yma? Wel, mewn ffordd mae'n cael ei gyflwyno I ni fan hyn, just fel brenin arall. Ac oedd e'n frenin arall. Ac eto, chi'n methu osgoi'r ffaith bod yna rhywbeth gwahanol amdano fe. Fe yw brenin Salem, neu Jerusalem, fel bydd e'n dod I gael ei adnabod. Mae Melchizedek fan hyn, mae'n berson go iawn I fod I ddarllen e fel cymeriad hanesyddol. Ac eto,
mae popeth amdano fe, fel tas yma'n gweiddi allan, mae'n rhywbeth yn mynd mlaen fan hyn, mae'n rhywbeth mwy yn digwydd fan hyn. Siwr oedd Abraham falle ddim yn ymwybodol o'r peth, ond wrth i ni ddarllen ymlaen yn ein Beiblau ni. Wrth chi ddod i lyfr y Salmau, wrth chi ddod ymlaen i'r Testament Newydd a'r llythyr at yr Hebreaid, beth sy'n dod yn glir yw fod Melchizedek fan hyn yn beth ni'n galw yn gysgod, neu'n type. Y cysgod yw un o'r cymeriadau yna, neu un o'r digwyddiadau yna yn y Beibl sy'n pwyntio ymlaen i cyflawniad mwy. Fel arfer cyflawniad yn yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i ni glywed am Melchizedek fan hyn, yr un sydd mewn ffordd yn frenin Duw, mae ar hyn mae'n ei wneud ac yn ei ddweud yn pwyntio ni mlaen at y brenin o Duw yn mynd i anfon un dydd, sef yr arglwydd Iesu. Be fi'n golygu? Wel, na i ddarllen eto yr adran bach yna, adnod 17 i 20. Wedi Abraham ddychwelyd o daro Cedorlaomer a'r brenhinoedd oedd gyda ef. Ac brenin Sodom allan i'w gyfarfod i ddyffryn Safe, sef dyffryn y brenin. A daeth Melchizedek, brenin Salem, a bara a gwyn iddo. Roedd ef yn offeiriad i'r Duw goruchaf. A bendithiodd ef a dweud, bendigedig fyddo Abraham gan y Duw goruchaf. Perchen, nef a deiar. A bendigedig fyddo'r Duw goruchaf, a'r oes elynion yn dy law. A roddodd Abraham iddo ddegwm o'r cwbl. Be sy'n digwydd fan hyn? Wel, mae dych chi'r brenin yma sydd fel petai nhw'n ddangos o nunlle, nhw'n gwybod unrhyw beth am o ble mae di dod na, i ble mae'n mynd, ond mae'n dod, a mae'n dod allan at Abraham. Nid Abraham sy'n mynd at o fe sy'n dod at Abraham. Mae'n frenin ar Salem, ac ystyr ei enw yw brenin cyfiawnder, a mae'n frenin ar ddinas heddwch. Mae'n dod gyda bara a gwyn. Bwyd a diod digon syml i Abraham ac i'w weison, a mae'n bendithio Abraham, mae'n cyhoeddi bendith Duw arno fe. Ac yna mae Abraham yn rhoi'r ddegw yma, yn rhoi'r rodd yma iddo fe. Ar ben ei hun, mae'r hanes jyst yn sôn mor ryfedd, mor od. Fel wedes i, unwaith ni'n deall bod hyn yn pwyntio ni mlaen at frenin Duw, at yr arglwydd Iesu Grist, wel, mae gymaint fan hyn yn does. Cymaint o anogaeth yn y geiriau yma. Siwr mae hwn yn pwyntio ni at Iesu? Siwr mae beth sy'n digwydd yn hyn yn debyg i'r arglwydd Iesu? Wel, fel Melchizedek, mae'r arglwydd Iesu yn mewn ffordd yn ymddangos o nunlle yn do. Fe gafodd ei eni yn wirthiol. Mae'n dod yn frenin ac eto nid brenin arferol yw ond fe yw'r brenin y Meseia mae Duw wedi anfon. A mae'n dod allan ato ni. Nid ni sy'n ceisio fe. Oedd Abraham ddim yn chwilio am Melchizedek, ond mae Melchizedek yn dod ato fe am yr arglwydd Iesu. Wedi dod ato ni. Nid chwi am ceisio fi, nid chi sydd wedi edrych amdano fi, ond fi sydd wedi dod ato chi, medde Duw. Mae'r arglwydd Iesu wedi dod i'r byd yma fel brenin, ond mae Melchizedek yn rhyfedd achos mae'n frenin, ond mae hefyd yn offeiriad, yn un sydd yn gwasanaethu Duw ac yn offrynu aberth i Dduw. Ac yn Iesu ni'n gweld hynny yn ni. Fe yw y gwir frenin sydd hefyd yn offeiriad, sydd wedi dod i roi ei fywyd yn aberth drosto ni, ac ar ben hynny mae e hefyd yn broffwyd. Wedi dod
mwyn rannu gair Duw gyda ni. Melchizedek yw brenin cyfiawnder, dyna ystyr ei enw, mae Iesu yn un sydd wedi dod, a mae e'n hollol gyfiawn. Dwi erioed, dwi fyth yn gwneud dim byd o'i le, a mae e wedi dod mwyn rhoi heddwch i ni. Mae Melchizedek yn dod efo bara a gwyn i Abram. Mae'r arglwydd Iesu'n dod, o'n i'n meddwl am hyn bore yma yn y cymyn yn dod, mae Iesu'n dod a mae'n cynnig rhywbeth llawer gwell. Mae'n dod ac yn cynnig ei gorff a'i waed ei hun, mae'n dod ac mae'n cynnig bywyd tragwyddol i bob un sydd yn credu ynddo fe. Mae Melchizedek fan hyn, mae'n dod a mae'n bendithio, mae'n cyhoeddi bendith Duw ar Abram, a mae Iesu wedi dod fel bod ni yn gallu profi bendith Duw. Fel bod ni yn gallu clywed llais Duw yn dweud wrthon ni bod e'n ein caru ni ac yn ein derbyn ni, a'i fod ei gyda ni, a'i fod ei fyth yn mynd i'n gadael ni. Mae Melchizedek yn derbyn degwm gan Abram. Rhan o'r hyn oedd ganddo fe. I ni, yn gallu dod at yr arglwydd a chyflwyno'n hunan iddo fe, cyflwyno'n rhoddion, ein harian, ein eiddo ni, ein amser ni, ein eigni ni, cyflwyno'n hunan i'r arglwydd, a gwybod bydd e'n cymryd hynny ac yn ei ddefnyddio fe gogoniant i Dduw. Melchizedek yw brenin Duw fan hyn. Mae e'n hollol wahanol yn dydi, mae'n sefyll mewn rhyw contrast llwyr i'r brenhinoedd eraill. Melchizedek fan hyn, brenin Duw, yn pwyntio ni at yr arglwydd Iesu Grist. Does na ddim brenin arall fel Iesu. Fe yw'r bugail da sy'n rhoi ei fywyd dros ei ddefaid. Fe yw y brenin yna sydd, o'n i'n meddwl ar y dechrau, yn arwain ei bobl yn y ffordd cywir. Ac yn darparu popeth mae ei bobl angen. Fe yw'r brenin sydd yn gwarchod ac yn amddiffyn ei bobl rhag ei gelynion i gyd. Fe yw'r un sydd yn trechu ein gelynion. Mae wedi trechu marwolaeth, mae wedi trechu uffern a'r bedd, mae wedi concro y diafol, a hynny i gyd ein mwyn ni. Pa frenin i chi'n mynd i ddibynnu arno? Mae ddim dechrau enwi brenhinoedd ac arweinwyr y byd yma. Chi'n mynd i ddibynnu arno nhw? Chi'n mynd i bwyso arno nhw? Chi'n mynd i roi eich ymddiriedau a'ch ffydd chi ynddyn nhw? Neu, ydych chi'n mynd i roi eich ffydd chi yn ymrenin Duw? Brenin yna mae Duw wedi roi ni yr arglwydd Iesu Grist. Mwyn ei enw. Amen. Ganwn ni o'r atodiad i orffen. Rhif 30. Iesu yw'r ior, yr grin atsain drwy'r greadigaeth, ysblenydd nerth tragwyddol air ein craig. Brenhino fab a leinwr nef a'i fawr ogoniant, ond sy'n ein gwadd i flasu'r bara byw. Iesu yw'r ior ei air sy'n cynnal y bydysawd, hyn dewisodd ddiosg coron grym. Iesu, mab dyn a olchodd draed a ddygodd feichiau, a ddaeth yn felltydd, ein cadw ni. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganid yn gilydd.
arno ti i barhau i siarad efo ni trwy dy air di. Arglwydd ac yn ystod yr wythnos nesaf yma nid i'n helpu ni i beidio ag ymddiried yn nerth a gallu pobl ac arweinwyr y byd hwn. Helpa ni gadw'n golwg ni ar y brenin Iesu ac ymddiried ynddo fe yn unig. Dad, helpa ni ddangos hynny o ddydd i ddydd arglwydd yn y ffordd i ni'n gweddïo ac yn dygeisio di ac yn chwilio ac yn curo wrth dy ddrws di. Arglwydd. Ni'n diolch dy fod ti yn dad nefol sydd gyda ni. Ni'n cyflwyno nawr felly'r wythnos sydd o'n blaen na'n gweddïo wneud i fynd o'n blaen ni, yn harwain ni, am nerthu ni, a arglwydd yn defnyddio ni. Clod i enw mawr, di dy hun. Amen.